Helo a chroeso, yn y fideo yma, ni'n mynd i edrych ar profi am ionau metelau mewn cyfansoddion. Y ffordd gorau i brofi am rain yw i wpo fe mewn fflam y gwresogydd bynsen. Dyma sodiwm clorid yn y fflam, dyle fe llosgi yn felyn i oren. Fel y gallwch gweld, mae'r ion sodiwm yn llosgi'n felyn oren yn y fflam. Dyma potasiwm clorid, ac yn y fflam, dyle fe llosgi'n lelog. Fel y gallwch gweld, mae'r ion potasiwm yn llosgi'n lelog yn y fflam. Dyma lithiwm clorid, a dyle fe llosgi yn goch. Fel y gallwch gweld, mae'r ion lithiwm yn llosgi'n goch yn y fflam. Dyma calsiwm clorid, a dyle fe llosgi yn coch bricsen. Fel y gallwch gweld, mae'r ion calsiwm yn llosgi'n coch bricsen yn y fflam. Dyma Bariwm Sylffad, a dyle fe llosgi yn gwyrdd afal. Fel y gallwch gweld, mae'r ion bariwm yn llosgi'n gwyrdd afal yn y fflam. Dyna ni am yr arbrawf yma. Welai chi yn y fideo nesaf.